kecepatan mengemas yang bisa diandalkan untuk para distributor snack. Dikemas.com hadirkan buat Anda mesin packing snack dengan kapasitas besar dengan kecepatan 1.800 pack per jamnya. Dibekali dengan kontrol PLC digital, mesin ini mampu mengatur suhu silbar vertikal horizontal, kecepatan packing, tinggi kemasan, dan juga jumlah renceng. Rangka stainless steel food grade menjaga kualitas produk sesuai standar keamanan pangan. Sudah termasuk konveyor, miliki mesin ini hanya dengan 50 jutaan saja. Unit baru asli buatan anak negeri. Bukan mesin impor, bukan bekas pabrik rekondisi. Segera hubungi kontak Dikemas.com untuk info lebih lanjut.